Kardom, a very good evening to all the viewers. Ajak ding fluid ben puthot itum talkshow puthot paning way upon non counting mong stame tum ang thulo. Lasi paning way talkshow long itum penangana points tum kaching ki jethan poni do. Lasi la jethan am de aprang si pini itum long aman ke do itum APHLC president no. Ke hai jai kathar alang lipan ada talkshow long pon alang han kiru pipar piglo. Lapen nilimen ake sarkiri rong phar lapen nili APHLC long general secretary. Lasi non itu apor phalang non ipin pe itum ke jethan am nei alaman dum chetam phina ili tum nalom theglong lo je border problem hoya problem itum theglong lo especially with the neighboring states like Nagaland and Meghalaya. See Meghalaya and Nagaland ang bong la hoya lam thak pini Meghalaya long dolo bolona de pen apika ko Nagaland ang border issue so la sona issue bang thuju iti la pen kaida border class do Nagaland lapu block 1 block 2 na thu puno apen hapu Nagaland na thula dhonsari aside puno lasi social media long pen chenglok paper kaddo ko belong ta me kaita Meghalaya tum long Karbiang long le nangi thi Naga tum long Karbiang long le nangi thi lapen ajok se tum huri side seta pu na thu plain district na thu din Nagaon na thu punon Hojai district punon lapen ke lapu kapre de Golaghat district punon latung ke mek reng lor mek thek lor sila tum ke long le nang thira lo seta la that organization pen chenglo da political party no mang la so puthak bang in summary lasi la bang so puthak na le gopilo ipui la non itu ma president masini la arjulo nele kachini ba elitum kachini nangji atheke ajha te puji approve ave aporman ave ke ningje nangne phadi aporman theklok si ningje nangi la salam uvertiti seta nelitum ta administration along si aprang man ke dodun lo la si nelitum ke theklong ke aprang ben chini thek det nangi la ka aproman long le pin aporman long le pin aprang si chini nang pola ke aproman thek thu lok an ke la ke der thu ompo ha bang ga ji chok ke theng ji pi thi tang era pi si aproman ta long thu rong lo te a de la ako la son ke administration ke un e la son ke aprang ben foresight do nai ka chini dam do nai ko pe position na plang lo arjun horde nai e metang si asin ni ke theklong ke kopia posi nelita matha o itum border ke chinghon nangi a hoglu lage border pulite border lo lage state along a border ta me assam ang bong district a border ta me ilitung kar bietung ge hemprik si ka hanglo po jo ilitung ge la assam along a border ta border pusi punang po athema ilitung ta Assam ke kalilo pusi iningar loge matha bom nang po matidi yong si itum Assam long dodun ingtum te polotan te la potsi la Golaghat district pen long linang thi ha lokho thoi bethe la pen ke pu Kajironga na thu long linang ki thi la pen pu Jokhola Bandha na thu Anjok Pania na thu Parko Pahara na thu long linang ki thi la pen ha Hayong Thol Gohai Grant la pen pu kondolia na thu la pen ke pu langkai jana na thu la pen pu kang ararong la lamding pe thi Hojai district tum Nagaon district tum nang ki thi bongali tum long le nang thi mia tum nang thi o homia tum long le nang thi la an ke elitum long le lo che than le se ta itung ke long le si ke rai nai ke la pot lai huita elitum alam pe do du nang ji la pen che song nei la ta ka che song jingbar chit nei hala Meghalaya a border na thu ko son mai che song la son la pen pu Nagaland na thu ko son mai che song la son si la puta se che song nei jong se ili tu Meghalaya a birudhe chomang to long an ning thi chot naga tom phan an ning thi chot lo te la bang ke e me thang da char ju na i pe pot si ne tum la son ma la ho we charju nai ne tum ki lu lo ma la ho mate ko mat si ning na phiti nang pi thi ti lo bang aning nang pi thi lo te lan si eli ning thi dun thek cho la pul lo te la ke ne li ga ma tha la ke mi thang a det ke ching hon he lo la pen ke thang bak be si la ing lo so tum phan si ja se lang selet waret ason che plang det kalang asin non ta alama ngala lo mati che bhom ta
khasi jentia tumpen lapen naga tumpen kalang seta ilitum langdam nangji je lapu isilam node itum mekreng lor lo kang ararong ke kilometer phoso se la lamding kilometer ner kep lo lamding so nang parlo alo lapen ke bongali tum lata nona do thilo chuplunga dek thedal la lo hedi lapen ke langdam lo pulo dang te mikir hil ke seng hot ke hala hawar ke hat hawre ghat pan hapu parayan ta karbi to blok matila kalang oksek pu mati oksek ke lage non ke hala ke nilbagan ta ho mura jhar area hello kaki lo hello kring dia la pura kring na thu la anda karbi area sai se non ma ke sop mia tum sai de bongali tum sai de la da ban dobokan ta lo ili to munit ta lo ili to madet lo kalang lo la si la haya long leke kivir de bang ke non bang ke croing tum ke ta hai me karbi de lo mati ta alam bin no bang history lang nam lo lo nang te doboka kring to ho hai oksek apir donkey roi donkey rong la hayan ta halapu chai book bi thena karyang no la hana karbi apir the side lo karbi long ri side lo la bang ke la tribal block karbi block se pin chong mati no oksek ke no ta school da do oksek hala school buke pada hal hai bang ga ning thi thu thek the aning thi the karbi tum ba ma job organization opinion ne da voice ase che pa do de la je la ya block ni tum chilong thu nai bu bang ke se ko pi po si la in long so ya ne pa chelang seleret ma la hello no na ba milik bosti padim donkey padim la an ke bongali tum la pen mia tum si karbi arong cherai thip lo la pen ili tum sadhin ke long de la pianta la hojai ke rongkhang moja la rongkhang moja la ke karbia de no moja la pen a moja dar ta tiso sangho ino da bangke tur air moja dar pugipu nili pukai ta ningje ver tur air moja dar a moja dar ta la pen alangli tepit ke non anta hala hojai Don Bosco School a compound ar lusidu non anta kalang la an ke karbilo la pen ar ni sihala sila dito Chakraborty pilone hala MLA alang lima ta ningji je hojai ke non ke do hojai amunit tum ke la non of sisi ke wang 88% 89% po alang lipu 89% ke non of ke wang tum sai sit po ametang MLA masih kaning jelo lagi an parge aprang ke do tum ke la ke karbia tum lo la pen dimasa tum lo la sinonda milik bosti pulo donkey rong po pin ni do lo pen hala kopula kandura borboha la anta karbia rong sai sil non ke kandura borboha ta jerso tel palom chom chot anar non ke la hedi la si li tung ke PHLC pe na bang ke hala ke chia society lo te ma okseka block bi the bi thata ili tung ke chelong nang ji pu li tung ke memorandum da pilo le kalang lo apreng national party to ka prek dong bang nai nek dun soita hai me je bang ke chia society lo por hala history ka chini ne polo he la pen Samson Singh ing ti hala kar Mikir Hills a boundary ka selam hut a hima ka selam hut la so ke la national highway keng kalang Jokhola Bandha national highway keng si karbia a boundary a hima ka selam ala so hut la pendak la rangalu bethi ta lo national highway keng lo la si rangalu bethi ke tribal bell and block pusi chu heta dolan setanon ke bang bongali mia tum si do tip lo nan ke karbi ke rong ni rong thomet lo la si hedi alama la sa no bang ke penangana itum identity de na vi tang lo ka vi thi bang la lo arong men adima men akaddo ka ve anta bang lamben si ke chelam se ir lap lo recently naga ukrul district long manipur long do naga tum ho tum bang ke je manipur long do naga rong ke the english pen on ba ke che solam ben la bang ke larsi naga lamben si ir nahi rong men rong supia men town city everywhere da itum karbiang long no la pen kele tum abahere no itum along ri long bangke abima klong amena ta kechia so men side de lo bangke la si la kechia so men anke la beta isi identity ki tum kibir lo ke non kalang la lo mati nota la si nota
รองบงติโซรองปะเร่งเบงปุกอก Rengbeng. เร่งเบงปุกอกเราแต่ตัว identity builder นะสอง Verdet lah. เราเป็นแค่ละสองสิปุละลองกาโฮใจกัดดูกับเวลมันตาบางสุดมันจะไม่ในยุโรปลงมาติ Kalang ออก lah. เซ็กบล็อกลงมาบางแกมูราจาร์ปุโลนิลบากันปุโล Oi. นนเกตัวมาเด็ดกาลีกูสิเช็คเอาละสองหนักๆแล้วนนบาง Ko hayong aling po bang. Oi. Ta no nga hayong tol po si purong Kalang lo. la son Ben go hay grant po si purong lo. Kalang lo. La si la son hedi amen angela dolo. Especially non itum ke dok kok la sabo vera dim karbiang long long anta. Adim maklong amen arong amen anta nanglar la. La si a ortho man a meaning of pin pin ro amen ki la si nang li la so puthang nang li pilo po po. Neli pu hello. Per thike adet amen ta munit akai adet lupu kapik lang do. La si hala adim yong si adim athai yong si amen karbi amen kalidet pulotan te halabang atum nang ki pu dun joy ke nang ka krong dun joy ke ya lake nang tumadet kali ni tumadet athema gohai grang busi tok rong ke hayong thol busi tok rong ke di jo khola bandha busi tok rong ke te yo la son nang pu dun joy ke la pen haputa abin non ke nilitum si kang ararong pu ret ke mati ho kang arterang arong hela ada da bange ka karbi tum ta chikroi dun det khang garbos ti pusi pudun ke mati non ni litu se kang ararong pu vret chodana hala council long log pidaman ta ni tum kang ararong pusi tok vret la si non ke aja dom na ta kang ararong punang pudun la ne kang garbos ti pu ke amining da alam theda we lagi kang kopia kang gar le lo malata non na olo isilong non boy thalang so boy tha boy karbi lang ga we mati avi lagi boy tha bu hala kopolo ma hai ke baya long kopilo ni apodo boy tha ke laga ohomia lam ke lake abin ni bo that lang su hala alang su ta do hala daksi kona mana ke dam hut lote hala daksi share klititi wo ke that te ki nilipota Karbiang long Mikir Hills hala soe ke Karbia det chi osi ha Bangadet kidun Bangadet lo Jorhat kidun ke nilipu tum hala soalang roy long anwang si hadak si wo ke that si sikar kli lo ken la sono posi wo that lang so pu ge pu kalang asid la lang dam lo plu tang ne do lo je non hawra ghat pono habar ghat pono la penge parukwa kadu lang pi te lo la kheroni po kheroni pu varat iti varat bolo no ke hala habar ghat panda hawra ghat pu ko lo ta hawra ghat pu ka meaning ma se e dum ka lo ke dok moka poda meaning ma se e la ke dong muka pu bon mate la son se hala bolong ko maji pono non boka jana son da penangan nu ke cheteng ne elo non ma ke la inhana dong bu bon mate dorom nala ala ke konane dorom nala ke kopomia delap dong bu delap dong no o we ki mitung ke la ke cheteng ne chini ne da lo non lam ki mi tai lo ni we tok su long na thek long ban ke la si la haya dimak long amen jong si ili tum chelar la pulo dang de di la ke tum identity da chevir lo isilam non karbiang long poyong sila dak nang la phit pulo dang te la ke karbi tum do se tame lagi tum det kali da nang lo la ke hala six schedule di six schedule ke en pe me pot lo athema six schedule long ke pulo amet hang alam si chepe do nang ji pu ke di adet amen adim amen anta amet hang alam si pe do nang ji pulo mat ili tum ke six schedule en tu te de karbiatum longli kachiron lo bang serwan kep uji pawit det penopot lo serwan kep che pawit det penopot amat ponchayat endun rong lo la pen lo ke no ke amat itum Assam Land Revenue Regulation endun long lo ala karbiatum longli pata kachipi ram hok kachipi pata puge ram hok pulo ram hok kachipi aron ta che war tu chor pot le amasi adet ande che rai non ilitum dak di puama non char juhur tha ladak DC colony komar aram lola abinong ke aram du ke ahem pu du ke la son thak si along tinta ahem pu aram ahem pu do rep kente la che tin ni lap pen la six schedule ke en e pen jok la ke che la hu ke plan le si e det ta la sikivir i kalang la pen ilitum phan mathadam et hedi ilitum hala thong nok be amurti thong nok be akum lin aling ta ajhak an aruma na tu ajhak tun ke tok du thong nok be chomanga tum pen ron ka sedan chomanga tum han ka pe rep busigipu la ke
ili tumta ko pusi ka mathakrang ma janta puri chu ko matlo janta ri chu bu yok ta chipu etbo janta ri chu ke karbi gente janta ri chu ke jantia pur ari chu hadak si karbi la pen cuma ngatum hadak si ke do ahuti si la si cuma ngatum ari chu si karbi atum si cuma ari chu ke manda cuma ngadet ari chu ke manda la si haladak janta ri chu pu ke do i an ke haladak si thong nok be ke do thong nok be ke ri chu ang phun ke raya bang lo cuma ngari chu ang phun ke raya bang lo jong si thong nok be jong si cuma ngatum pen ka chen dan ka piti putang te are chu le ko si thong nok be phan ning phun ne rai tha bu le ko si ki pu yi lang ma la ke ili tum ta la ke matha krang ke chok che de ji la ke la si aphang hu janta re chu aja kong ing tang pik karbi lo la pen aja ari chu janta re chu ke chumang lo athema chumang atum aron ating ke karbita part karbita karbiatum ta cuma atum cerem plak ke karbiatum lu pusipu mane acet lu pusipu Asia part lu pusipu cuma karbiatum pan la patsi ilitum cuma pan perem dam det ra cuma richu adim kang di dam tip kali det ke mati ron e sedan det ke cuma jum se nange pon puken te ilitum hala thong nok bia phur kimyo long ta do la ke non itum karbi richu tum hale arju dam se ta la ke pinya mata nang anji la ke la si la so kita along thong nok bi hala janta richu a pelis richu ahem along ke dodul arichu ahem lo la ke thong nok bi ke dodun vek richu ahem ki lut atovar lo la aget lo non anta janta jantiapur lo jantiapur ke non ke ha silet la ke non ke ha silet mane bangladesh si dulu la bangladesh hadak siduk la ke karbiatum non ta bangladesh do ke la si la pen do bom lang non anta la pen cuma untuk hadak do ke la si ahudi si dak karbiang long ASDC atum kacari unhut ke Bangladesh chief engineer ke cumang ke ente la ke non alang litum ASDC alidar ake the tum hal arju sita nang tanji la ke la pen karbiatum ta non anta do ulang ke hada anke ko pusi cumang atum mele tum le ka cikur mar poma anke aja tum pulo tovar ka selam hut itum pan lebar ason pia tovar ke pan laki deng pia tovar ke pan porque non anta karbiatum la so anta deng pia tovar nang tum la pan nang pan non dak pengela arong kapre ka tum hapu pan pon po la puson la masi deng pia tovar ke pan no anke ilitung ke kasi ilitum kumat dong la bangso golpo ka selam lo ne karbiatum man kalakha masi we are like sau san new prakin de chipo pu amad khadwi pu ke long amad at khadwi ke krisi lo krisi long kelle ke la ke thong nok bia phan le rok lo amad thong nok bia bang chumang apolton no tum phan dep chek amad pts pu bodi pu pts lo te chumang ari chu ke aninga rong ima di chumang apolton han pts lo anke PTS lo pusi pute alam ke do tu atomo ke jo ke le to bang ke cuma ngare bang thong nok bia phan aning dok ulu parai putu la si ang phun ke raya bang pusi alang phan ha janta pur pod det lo pu are cuma ngare apolton no man se PTS lo te ko pusi ang phun le ke raya phan le ke toy lang mati la le po an ki lu tek tik alam ko pusi ke kroi dun ma akar bia tumta la bang ke ili ke kroi dun nan ni la salam ke la si atomo binong bang la kali khat vi pu ke kaselam le we are life sam ru ple munit le kasela ka kala kha kali la sohut la bang ke amo
isia mo hinia mo ke thoma mo pulo Gracia mo pulo Gracia mo along si cumang pen karbiatum cetong si haladak kowe baida ke do isi a conference ke do si ke choki jun titik ningkan isi non anta ningkan isi bata isi halaso pochi non anta vi bom la khadwi podin khang khadwi pulake amo crazy po phang la si khang khadwi det pen ke khang khat ar putadu non ta khang khat ar khang khat lai putadu non anta khat lai ke kre thom lo khat ar ke ni lo non anta du lake la si bang nang ke than tap tv tap alam ange karbia tu pu ako hala komane tung ta tok lo Nagaland post along ye cumang a karbia tung ge cumang a ban sok sikiduk wedi are ricu ce plandam deadlik usi ban sot krai po ma ricu ke ban ma karbia tung ce kroy mo ricu ke ban ma kali bodi ricu ben ban ke prik pik la bola ke ande ricu ce plandam deadlik usi ban sot ke dudam krai lang ma la le la si ahem ta la helu la thong nok bi ke dudun vek ahem ak get la la lagi ha silit ben sila so output tu ke wan lagi la se di lang dam elo bolo non pe nang ana history ke ili tum chetar li pa me mala ki chia so tum aning hang aling ke top thap hedi la so phur ki mo la so history se ili tum ke por hi bom lo la se tum ke mane chet han bom ama se inglong so yang se pusinang pa chelang sen letter abinong na pa chelang sele ke la asamis bongli tum lo athema la 1969 ningkan ta cumang garu tu mencelang pet si ilitum autonomous state long dun lok lokente non ta cumang tum ajak kong nang cirap dun derna naga tu ajak kong nang cirap dun derna na pa cirap dun den dia pansi pacelang selet na po pansi lake Assam government la pen bongo senat tum claim bomb RSS tum claim bomb lake lapor lake karbia tum ciri nangi pura itu border celang nang ne po bangkali lake ason gapre border celang ni pen border no mat border ahima peklang pemini kapeklang nang dia tu the survey of India tum si peklang nai la sinon council tu ili tum MP la pen MLA tu survey of India pan lot tokra home ministry pan lot tokra la border survey of India tum pan pa demarcate serak nangi la penada police outpost ita binangi jat nangi la demarcate that api lagi non demarcate ke aprang ke ilitum bidam lote ilitum along lesi virun to that attack lo non mangke akola survey of India no manyung si councilor sorjung si lo tok pen hala tum ba survey thu bolu tang de di la ilitum ka chepang botang block amukha along lian dai tum chelong thu labi amudalang ke la hello la si it's very important laso patha lasi council ke ja tumbang laso potang serious issue la enahi kala ene pu damat gari pen damat pulangam pli chot lagan hok ta lele lagan ni tum council phanda lu ta pilu la salam mangke la survey of India pan lu tok nahi lage setang summary ke yonte in summary ke tok chot kali dam nangi ot pe me nahi la lasi city isi lo plot lo pole ke meji kali la lo lasi lage lason pulo dang de rat mangi ke thek thek use koi lage jong lu ni po mati lage lasi la pa jong tum claim hit nahi la ka mangi la hede lasi la so puthak mangi mo than pon bom na border alarm puthak mangi hede la lo pen hinia point mangi la lo il tum la APHLC a song pen il tum kai ta than bom no 6 sidul tang nang ji la pen ke hemprek ke hang long mangi il tum long mangi nakachi tu don mangi akinang so la so la mangi tum rat mai than bom la ha than bom lo seda la ana ke thanang bom pen seda me pen ana tu mangi rata tu mangi to chini no ta no mangi rat mangi chini si gong lo ta pen ana political leader so mangi no itum thelong lo arong dam pen kapa phola dam itum theklong pa phola dam ke la hello APHLC ke nom ta hemprek hang ke 6 schedule se chang ro a phisi pachiroi rong number 1 number 2 bang ke la lo 1969 aning kan karbiang long la pen di mahasaw tum aphan hemprek ke pehud ke teng dun de la pen ke war phit ke APHLC tum si adai do por hala sur amen ke an la bapuram singnar apa hala barelong terang masa amen ke la son theklong lage hala non
self style political leader tum ka chetha rong sama ki thana lam no de rasi la bang solam ma buta ke nang li ge hala so ke hill state movement nang li ge meghalaya state ke hang hot ba tum na hill state ke hang hot ke nang li ge ha so ke active lo posin nang li hin pen so buta pi lo rat han clarification pi la ba lo no rat han thana first thing ni li gam ki pugang tum mang ke ilitum APHLC a worker tum ilitum a party nang ke do na tum APHLC hala aprang APHLC long ke do wrong inut bahini do ilang meni hala tum aphan non camera pen video ilitum mobile phone camera pen interview and namlap nai athima lang litum tarta do alo nang do dun verve de ti lage thek lora lam no la posila non ke do ko alang litum mobile phone pen interview and dam app nangji ilitum dak buhat dipu mata dolang hatika ta dolang la pen ke dimapur ta do la pen along kaprek ta dolang dok muka ta thik khete dolang manja ta do la port alang litum aphan pini pen abang bom pe prap jing pen la non ning kreng hot adap ason athema sar o alo arnigang sam dam lu te alang litum un adap penang anapor bayisir kep apor la son damra interview and dam lab nai la helo la pen ke pini het da ilitum noksa ta theklong lo 1960 aning kan dak dipu non ke stadium lo hala sol ke football field chotlang la dak APHLC atum rally ge do munit do hala sol ke ko son ne bas ihum da do an la pen munit do osomar da do jat da do osomar ke do theklor lo athiman ni lita osomar ke hala sol ke ni dia usulan nilita dun oloke nitum ke hang ke no hill state no rest down with Assamese unitum just met ke hang ti silong bethe ta lo tika bethe bothalang so bethe lapen ke dongka bethe lapen pu jengkha bethe ha deitor bethe dak dokmuka bethe lapen dak dipu bethe lalo la si hala non hala internet long nang litum thek long lo neli ningarong lo alangli hidina rong pia ke hai sin li phana pe klang la alangli mesena bang na masi alangli nang pe klang la sa photo la ke hal dipu hill studio long si la so ke me photo ke do neli methang photo ta neli tum governor BK Nehru phan ka che tong dun dak circuit house dipu circuit house along la hill state ke hang alam hot la so photo ta hala dipu hill studio long si neli tum ta ke che long da la si aprang hot ke lalo neli tum kidun ching ke neli ka chini ke kidun ching ke ha shilong ke dodun ko atum hadak lo por he dun atu la poyo athema shilong e kadu ele ke dun kali shilong ke dun atheke shilong ke ilitum asama ke pitelo hala so hot ilitum ke pitelo la si ake thia thai ke dun pulote shilong ke dun helo hala so lo por he dun ta shilong ke dun pulote ingraji ta thek soi yata thek soi la so pen politics an ke hadak si claim chot lo hala so ke asen tar lo hala so ke lama si 1954 aningkan neli ke chini ke neli akleng abang hala borpani UCC along lo por he dun lo la pen la phi ke Saint Anthony's dun lo la pen hala bang so hot pen aprang dalang neli ke chini ajara tum ke bajong tisu au umchera bajong tisu non tu ka velo tisu sor tum arjudam lo te theklong ji alangli chumang tum pen mizo tum pen batai si meeting ke do la Mongolia na khe tum an meeting do na ku si kidun alangli men hadak do ajir ding olam lo 19 ko pianing aning kan lo ne la si alang litum huta dolo la so hot alang litum lo por hia daga jir piding du de phia tum bang 1954 a phi pen ke inglong arat atum alidar to me handak che achin ki do la pen ke lampu be thinang peli lo dak karbiang long be thi la pen karbiang lo tum hadak dun lo ke dun un an tum hadak dun lo nilipo basain ti kathar dun vek lo la ke ben John Kathar dun lo John Kathar ke English tek o etema nili po bang keng kong long English ke tek la bang ke chingki dun lo meeting dun lo la pen Central Working Committee along a member dun lo alang la puyo nili po bang
la pen ke asuma ratu longsodar kathar la pen ke 1962 ningkan 62 63 ningkan alang li BA pass lo la pen haladak member cheplang dun lo joint secretary ke mandun APHLC lo action committee lo bang joint secretary la pen ke la phi ke ningkan isihini aphi BA pass tu lo la pen 1963 ningkan pen ke raidang eng ti dun lo raidang eng ti aprang ke kali alang li Karbia Dorbar arkom alang li ha Karbia Dorbar pan si election ta ke hire kom kali te independent lo ne pilone kaperem ke APHLC pan si ke pere hala ki koi langne kopi meong te Moniram langni pan si kaperem Dwar Baguri pen lo kaperem la pen ke sita abe thang dan ningkan isia phike ako APHLC dun juilo la pen APHLC dun det pen nilitum hem wang lang la kan nili ning dok pem me la ke nilitum bio lang nilitum nili Shillong dun de lang la so Shillong dun nili Shillong in 1964 ningkan ke la pen 63 ningkan ke nili Nagaland si dun ke la po 63 prang lo la alang lio 63 kali te 62 lo ne 63 year kom la 62 kali lo 63 year kom la raidang eng ti ni tum hem ke wa hadak sinang doko alang li APHLC nang join dun athe mahala so ke APHLC activity ke thena ke tika hel la pen la si Sotro Singh Teron si candidate lo 1962 aningkan congress pen la pen nilipo ke APHLC candidate lo nilipo rem det lo la pen 1967 aningkan Bothalangso constituency pen nili longsodar kathar ke APHLC candidate lo la pen ke Dhoniram Rongpi ke congress candidate lo congress candidate haidet lo la pen la dagabang ke Barilong Terang lo 1967 ningkan ke la pen 1962 ta lo kom Barilong Terang ko alang li ki thurdun la pen la PC anpar hala suge MLA bang hiniwet ke 1962 an ke MLA bang hiniwet 67 pen ke MLA bang thom karbiang lo lan ke bokajan nang dolo la ke raidang ing tita thurlo la pen pu Barilong Terang da thurlo Barilong Terang la raidang ing tini litum ahema sorkat do ke la kai ke ka chitam ka che wang lo la ke kai kilo la ke la pen nili tumalong nili polong ke dodun vet abang kai kira ke dodun klung la pen asopi bang nili tumahem ke dosi lo ka papore la bang ke Upendro Rongpi la bang ke nang litum hala borsing rong phar ke to kitab long karbi itihas polong da dakta amendo lage hadak lamding rong pi putok rong abinong kali rong pi lamding lamding pensi ke wang masih rong pi lamding pulo amuni ke Upendro rong pi amen binong bangke lage nil tum hem si doklung lo lage nili po right hand man lo lage APHLC site APHLC tum 1969 aningkan autonomous state one that lo karbi tum dopik ke hala so Karbi lapenda Alex sangma mani ni atum anta ke dodun loke seta dak biji momin po bangela ta APHLC kali la bangke seta MLA haidet la bangke ABA la bangke momin lo seta la bangke APHLC kali ha phigenang dun lo aprange la kali la neli ka chinia tenge la sihala sot ke hedi Karbi atum dun piglo la ajok si Karbi lapendak di masa la pen ke naga la rengma naga la pen ke garu atu khasi karbiang long ke do khasi ke do itu kidun open a joksi ilitum autonomous state ta ke long do la 244a ta la si ke do ilo la pen 244a ke do ke nang litum jongsi ko mat di jongsi kroi kre APHLC leke claim ka lipu puing tu ante pen nap le dam ta me hala phere therak re te arjudam de ta me hala harsing taru phan arjudam de ta me alang li me thang sia tura ke dun vek lo la por la ke non alang litum sar ing ang lo pule alang litum men pe do nang ne pura pe par long ta jat ta tok te pula te la ke aning ka hin no thek theti ke tum chotana kalang ta si injin so ta kang jin so ta nang alang litum birudhe tok nang ni bang chipi duk pik pak lo la ke Now, in 1969, APHLC a songjat si hemprek up uploaded hemprek yavar po bangkela ke
lake muni tha pa manghua lam chot lake la la pena hogalam ke jongsi munit kali ame thang la cepa manghu ka me tha jipa manghua lo la ke lake a hogalam ni ve chethan dak pot tok solo matame lake a dai the tani arnam long matame ra long matame lake pap the tani kala the tani ki thi tang tum phan tame lake kapin rem lo ka non kireng lang tum phan an tame ephl se songja non ke do bom lang phan na kapin rem lo lake lasi la haya comments la haya lam radang no kaninje ninje ja pran hala ephl se song nili tum hali hala non ephl se songja barim ake sar tum la hala tum arju dam pa prang si la haya lam ke ninje nai kala lalo la pen ke lalo sar la pen ke hempre ke hang hala sot ke penanga rong dolo posi kar beng long ensil hala sot ke garo hills monon khasi hills monon jente hills north kachar hills apnai tum kar beng long tame crew hak la boy do piglo sot hempre ke hang la thailong no pen hempre ga men pen hala pamunang li pubom first martyr la dai tum chini nai hala upendro rong pi hai lamding rong pi lo ke di kalang la hill state amen bana prane da pilamding oi rong pilamding na le so street han chom da ko masai pathi ko nasai pathi la la ke alangli arnigang sam la autonomous state wan de da philu autonomous state ke wan ke ka announce ke april chi club ma jong pilo ne la dak kitaw long lang lo te thek long po la pen amat si hala hill state nang ne pu tum akar bia tum ke aning tipik pak lo aning jang je pik pak lo amat bang hinia riso posipu karbia riso pu hala upendorong pia bang meeting pen aning sam hem naga che voi thu hala hong kram adung hala dak non check song long papar det lo te wothalang so dam lo te check song long papar det lo te hadak isia dolong do hala dak dolong a room si chepatukur po hala riso tu amat ingchin a pumpen ala upendorong pia bang a cycle ben si wang amat hala delong do po jo amat panglen chot lo jo hala so ke delong ta la ta kai pot theng pia dolong lo ne pilo ne la amasi panglen chot lo amasi anu na tu pen do na mat apu theng dak amahat dak amasi thilot lo sata thi the ko ka ningje pu si pu la ta hala ka pi thi ve ka tum se ko bang tu ba ko ka se than thu la ta ma mang hu thu me me lam bai ko marli dak tu po anta ne phan ni vi hai ma pu si ne ni vi hai kwali pu anda ne phan ne vi ma pu si ke pu ala upendro rong pia bang last lo an par ka che the ve dat okay no bang ke upendro rong pi ko mat ma rong pilam ding ko man ma la hai history an ta me no bang ke ki pip akam se kle pa vi thu de non un ko de la hai kum din sila dak bitan ai ma di ko so nei ke la tum ha se chiki mo nai ma di ke APHLC ke wana tum aku lid na do dan ji hem pregamen ki apram ke dam chenga bang lo first martyr pule pule da jok lo la hai to akum lin la hai to history bang pa vi thu de no na bang ke ni la se la hai puta ka me tum ke nang sot ha lo che lang phone ke nang sot la lo la se itum che thano pen hem pre ke hanga boy do lo posi hala sut chomang karbi khasi jenti hala sut ke che bhong ta ve border problem ta ve hala sut ke tum ke hem pre ke hang ta me ili tum du no bang ta dak wang lo la pulo mati bang epj se leader ta me di phuta wang lo dai khorana wang lo along dam lo pe ili tum ali ta ta me tura ta dun no silong ta dun no jowai ta dun no long stone mi the dun no ning hoka dun la la se hala sut ke la anaki me di ke che bhong ya la ma se ve la hai la so la aku hedi hala non ma thada me mi captain sangma we bb lingdo gg swell darwin pew edwinson bare atum hai hui sdd nicole sroy atum hai hui sapta lake chumang lake garo lake karbi po sapa ningelong le hill trap bo le ningelong la se dun no ninje be ke la se hill trap bo le ningelong karbi pu ningelong ne khasi pu ningelong ne la si nang le tu hala internet long ta thek long chumang asar pi tum ga ningje ne tum meghaloi nang ne tum hill state si nang ji hala la pen demonstration tum ta hala so ti pu la ke 1972 ning kan lo ni tum meghaloi nang ne hill state si nang ji athe meghaloi pu chot la te hala anu kapre ke tum ako la ke sanskrit alam pina kalang la ke hala YouTube ลงนั้นมาดูke lang ดูละke ปัจจุบันlangกันดูละke ในทำ YouTube lang la hedi ละเป็นhala Hill University non hadang nehu wang kibi biako la ni tu APHLC tum si chethan dut lo la kan ni lia mata chini dut apen hala nehu Hill University kibi popo hot kibi mema henoma pu
University Grant Commission chairman วางเลยแล้วเป็นchairman พัน reception committee ที่เคลมรา reception committee chairman บางแกนี่อีกลองสดารกระทากละเกแล้วเป็นเกดิง reception เกสลามตาชิลองมัดฟรันน่ะหรอมัดฟรันพูดบราบาจาระดูฮัลโหลสุดเกนอนสันสิงห์ติดกันเลยฮัลโหลสุดเกเมสเซนฮัลโหลดักซี่การิเซปละ chairman พันละพีซีละนิฮูเกดูअच्छा सर लासो हिल स्टेट के हां कि बॉय तो पिउट हला सो बंगे बंग गारो तुम चोमा तुम पप्रांग चरा को हदी हार तुम के लून पेना चेंग अपोंग सी बन सेला सो के एकदम हेम्प्रे के हां लासे रारा तुम अफान नंगली इसी लासो मिसेस की पी फान हला सो हिल स्टेट के हां हुड 1960 69 ननकान हेम्प्रे के हां हुड लून नंगली सब बाग रात फन पार जुथै मा हला सो हुड लून दोपी चोमा गारो लून बंगे नि तुम की लून वेर के चिक सोंग नंग ra song Gipa ching nam nang bimong Hai hai fan tre mitra rak Mikra ja dil nang ja song Puyo ni tung ilun verke Garwo tum pen tum kan pro titi silong ha silong la pen ke dak karbiang long anta nang lun la so lun ni tum lun o la pen cuma ka tum bang ke ku pumiyang te ho Kin riam ubnar kin riam ubnar ubhoy uwar uday upa kasi payar kin riam ubnar ubhoy uwar uday upa kasi payar hala amining ipudampan ke kin rim boy war latum anta kasi sai sel Itong korte injir saya selem polate hala boy po bangai karbia pano ke pudak la po ya sino tala Ripoy district pudak Ripoy district punanan ta do karbia tum district along rilo la mante along rilo la pendo ulang ho nilitum radio long people nitum arjudun prong titi hadi la pen meeting ke do ver silong ke meeting nang dolo polate hala Khasi National Darbar Hall pu adim Maukhar aning we sia bangke Nilitum hai tovara long sila ahar loge nilipotum captain sangma Gigi Swell to meeting do bom lo Gigi Swell si hala sot ka lecture ke pi la 1968 aning kan lo ne 69 aning kan lo ne lo la la autonomous state ke long podok dok hot lo la sot lecture ke pi English pensi lecture pi nilitum an ke hala sor ni det de lo hada meeting do lo pulo den nitum Cuma atum Karbi atum Garu atum Mizo atum Naga atum student atum kahai ingtan si dodon prong titik nilitum karjudun tu lapo ya. Lalu si penangan history ke ningwe tum cini dong lo. Lapan ke nasona do ulang ini tum lah so hill street yang berada di lapan cetan pon bom nang jilang ratum ha. Si non last bangla lo ini tum non la ke damtang 1969 bangili tum hemprek papludun dut lo tapi kala so phi ile tum do lo chiteng lo blong ne hemprek alam ka papludun hadi lasi non nale las ile tum inglong aso tum karbi polam ni lo hadi hill stripe inglong aso tum si kache lar nang ji chepe prek nang ji pulunang te akinang so da hormu ku pipi dorang ile to non ni tum labang so hemprek la so hill state ko chi palong to loi bangke la non ne bangke aprang ke la ke no hill state no rest no hill state no rest ladak detail talk atema hala top leader pu an top leader kali la ke talk bang hala bang so nilitum cicini la ripple kindia pu no phian da nitum hanang cini la bang ke phige central minister da cheplang lo la pen Mizoram governor da cheplang lo alangli la dak por hil te cini ji la pen seta dak top at ji ka cini ji pulo tang te nili amatha inud research doctorate degree research that nangi la PHLC ko son si o meghalaya plan no pwedi ange neligama tha har Shillong archive along la ilitung Karbia leader to menan ta hadak klangji hala so ke ilitung Karbia leader to men klangdun lada kitab along bethe klangdun o athema lang litung ke election hai dun de titi ke la puya pasi
ilitum hedi la sinol aku puthot yung se hemprek ki hang pang tang thui che song thui pulo tang de ilitum neliga chinia bang e jong si pang tang thui pulo tang te ilitum karbi do pu ban chama tha chot che de nai hill strike pu si jasemet chama tha nai la pen la Assam government tung ke chini lor lo la inglong so chelang pet lo te la tung ke hill state ke long po ke chini lo la si jasemet ke 2002 ning kan pen suri hini ra hini ning kan pen ili tum tribal tung bong kapachi chok kapachi theng akarbar kapachi pithi hema me kapachi ke akarbar la Assam government agency tum claim pikhang jang la Assam government tum se claim lagi nani tum phiri nang ni lagi proman weke bulate lage proman ke avelo bang secret se claim la lage proman nang do thupet hoge muni ta thithula po he la puke la cheplak belo sono mage la se inglong so hian ka chelang seret pavira aku inglong so hian hedi la tum kaching room thu kaching ri thu kinang sot aku ni ke proman tadu la rengmana ga pen karbi tung ke boho bang ke proman tadu lage neli me tham masi lage chini dun lage neli tum disi long se dam la bang sorni December ne kep arni la 2013 aning kan December 8 2013 aning kan neli tum rengmana ga la pen ni tum karbi tum pen se hada kedam DCL bang SP pan telefon lo SP sahab pu halapu nang tu man ho bor lang so na tu pin ni sari hutia na tu pin ni situation he no dak pu si pu nang police toy sarak tha pu aman hala SP bang na thak he chini lo pu di na thak pi oi poi di ni tu la te radio lo telefon lo arju ding ne ke chini lo pu arju lang lo punang thak police habe pudina thak police habe modolo te toipo pudina thak ye karbar ma la son ele son ma pir thege ni tum ta dc te nilita nikan troxy ra si team dc che plan sp ke son ta thak the ke dc phan ke son le ke thak lo te sp bang se transfer yi nili no da sp phan transfer flot lo kan te nala ase tum kenangan che thanong lo porta penang dolo yo la si nitum pening boya por nitum ka chethana lam la halo itum la non special sia song ban pangtang musik chidul pangtang ko nei la ban ham ke hang long rata tum na chitul nei la lo la pen ke hoya lam border lam ra itum chethan no la si hok lo itum border ma chepaking vek nai la pen setam la so border chepaking la so chepang thek long kai mat la inglong so hian bang ka chelang slat bang pa be de ra hala ke che so tum akapre kapre bengali tum bongo sana tum lai tum long ri tum dim aklong nang ki TF menang ke lak eta bang si tum abis sigi ning thidun thai mai kala lalo la pen la si cherok tok nai kai mata la pen aku ning du thuna la eson bang ke ilitum la chumang pen ba try bang bong itum phan ka pe chok nan pa chi chok ver de di February chi klo February March la pe te June July kali te September pen chang po ha November an piti ngapi ange non ke October lo ke non na pa je chok por lu non ke problem do ke la si na pa je chok por lu no la si karbi tum ludu nang ni la ba chere dun pe me nei la pu che dan nei hok lo border che rai nei hok lo seta la bang ke chia so tu itum phan chu purana pa chi kot la so na karbar bang e klem un de la ba tum chero om tom nei la pan ke la bang chire du nei ni tu la pen la mo pen pu bom aja tum pulo 244 a ko puson na do kok lo undi 244 a ko puson na do kok lo la ke do kok ki pulan te hala harsing taro phan ta arjun no no je ben nili tum phana arjun ni tum si la ke thek dun lor lam lo bang harsing taro tum gari hum thom kahayar si hat tura ke dam bang ko ano ne alang litung ke da ha se gari hum thom kahayar ke bhari kam lo lage poisa lage do ota li agari ta do o e hala so ke la se hat tura ke dam ni tum phan ko pini claim bek nei pa thema la election ben ke hai tum ke 6 schedule election ben ke hai tum ke autonomous state ke war fit lo ke meeting do mat war fit ke la tum na ni ko ke ni dung ke ohomia ko ke ji pul angela tum bhus ke chu do ve ke la solam ke neli non ili tum a party chor ke anu ka pre party ta afanta arjuta me lage te phodun ve ka tum lo ne neli
alang lipan churu lo la hidhinat rong pita ni lipan nang than vek lo alang lita procession ke dun vek abang lo alang li bihek lang la suhut la si alang lita bihek lang arjudam tame non ta ni lipan da tu mi heta nang that lake la si la tu alang litum la election ke hai atu MLA ta ke hai minister atu CMEM atum ala sos CS terona ke hai Dhoniram Rompia ke hai Joy Singh Doloya ke hai lapen ke soy terang ke hai latum helo lapen jasmen hala Joy Bhodro Hakjar la ke ha NC Hills pen lo alang litum helo ke war atum lo la si war phit lo amat si ilitum APHLC atum ke aning oi piksi chiru sidak procession da dam lo lapen puthot ar ni ke ar ni sin ni aphi ke ha tura dam lo gari hum thom hire si lapen neli ig bang tura dun de neli ke non aphi ke sini ke alang li bang ke ha silong si do si silong alidar to message ching ki bo la pu ya la so ni tum phanta pine nang claim pi vek nang ji pula si non mata ar jidam tame amasi captain sangma si pulo dang te ne Indira Gandhi Prime Minister pen aku cingki tu pulo. Amasi cingki tu si la si Prime Minister Indira Gandhi si la Article 244A abang Parliament along kape pass. La si Article 244A ke do ikok ke la ke APHLC atum kacipi do kopor lo lage anugrah pre kopor ke kalilo lage. Ay karbi APHLC atum manglo lata. Kalang. Lalu lapan kijut sialam isinan karjong tung manglo sa. Ele tum hala so 1969 kan autonomous state dengunde dalo matiti ele tum karbi lo lapan di masa tamang dengunde dalo se khasi garo jentia hasi bang hill state pichoto mate aso sta khasi garo jentia tum la so puthak aning arong ma je karbi dong dum de lo pon cuma ngatunge aning oi pik lo aning oi pik lo la si meghaloi nang ni tuman hill state si nang jipura halarak procession ke dam lo ke state long era phila lage state long era philo lapen hala hoping stone ling do bang ke la si APHLC penta resign that lo alangli la si alangli HSPDP pusi HS Hill State People's Democratic Party pusi pulaga Meghaloi tanang ni nitung khasi det garu det la puson kali garu anchot khasian chot la pali inglong so tu phan an pipet nang ji la pen inglong so tu phan an ki pc deng chot nai pa alang li ki putu hoping stone ling do bang ke ki putu alang li ke chepang tangrak hala so ta chomang atum khasi garo jentia tum bang ke aning ke oi thu karbi ben di masa tum bang ara don de po ta karbi ali dar tum bang ke karbi ben di masali dar tum bang ke bhusi ke cho ke war thega posi ke cho lasi ko ana ka chi prek do ko ana ki re do la dakle tum pang thego lasi nili ma tha lai hu pot si hala arhipan lang ke mikir okora po ke tok I kalang la ba tok wek lo la ke lasi paning we por apor do lo posi pining we por tum penangan lam chi than no lasi la hoya lam chi rai kom nai ka do we tum chi than no la pan ke lahai rong amen ka do ko men to me tu me thanga men pen me thanga identity ke chi bi phan me thanga pang thek ba dei phan la ba tum che lar vek nai la hai la di la pen la hem prek ke hang ka do ka we purki mo lon dai tum sar tum charli dong lo la pen son thara si hem non e prangi bang jilang ani sta me six schedule pang tang nai la pen ke la hem prek bang ke autonomous state pono la pen separate state pono ile tum bang ke long le tik bang ke PHLC pen bang ni tum ke che song pon bom po la so bang ke ra tum bang ke le tum PHLC tum long nang ke cheram nang che tu bang ke nang so la pen ala aku ison putula six schedule ka pang tang nang ko ka thike hala 244A autonomous state ka salam ta six schedule pu thak si silam ji pu si ke tok du kalang dak six schedule long si ke tok du tu ko la pu ye an ke six schedule we de autonomous state ta we de la pu ye we se plan tu bang ke la lo ison ke aku ison ne aku utu le thot ji la non October November malom December malom chomang naga karbi tum han kapa chi chok hi ka bor ia bang ke isia bang ke la ke non o somara tum porikha ke do por lu ko por he thek the de dia phat la pen eson bang ke non sok ta ke men po la pen the tha ki koi the so ta ke men po hala sok ta ka pa chi rot long le de dia phat si la non November December October malom la kapa che chok akam ke claim jo aprang char chi malong kapa che chok ta October 17 ke di che chok lo la pen la che chok pen jok karbia tung ne sok ke che rot long le det lo ken te ni li tung ke lang dam ho te a hi dia long chai nong si jui phun ni li tung thek long hala bang so
si lai puthak bain tuma ke cherok tok bang ke nang sot sila ka chithani alam an penai tum chithan no si non e prangki bang jilangar ni an bang ke tum karbi tum tame okora kali da nai non bang ke tum cherok tok nang ji kai mata lapan ke kai mata tum ka che lardun ka che paprek dun bang tuma ke nang sot lai loi tum bang ke la sona thak se paning we por ni tum ka ching honasa ai tuma president jai ga tharphan alang li la bang so studio long ki tum phan la history alam nang than lapan ka do ga be la 6 schedule putak hem prek putak nang than pon poraling phanda kiru pipar pik lo lapan ke itu malong la itu ma cameraman long kumar be alang le phansta be alang le ning na chipaning ning pen ma so camera mohor na gina don pen apo alang le phanta kiru pe pik lo asi paning we por thi het pen la so talk so la an si ington ko lo ka do hon sa me aprang ki jutsi cardon na don pa jirlo cardon